Hola, buenos días. Bienvenidos un día más aquí al canal de Dark Angel. Yo soy Dark Angel y os saludo. Un saludo a mis amigos de Sudamérica como Fran Vision o Elba Blas, Norteamérica y Perseo Pegaso, y en Europa Liner Blas y Robito Hans y demás. Saludaros, daros las gracias y empezamos. Hoy estamos cargados de cosas muy interesantes. Hoy os traigo una navaja Victorinox muy útil en los tiempos en que corremos, pero en su momento es muy práctica. Y es nada más y nada menos que la Victorinox Expedition Light. Entonces, la Expedition Light es esta navaja que tiene esta parte digital que ahora os enseñaré. Y entonces vamos a ello. Es como una Expedition Kit, pero tiene algunas cosas menos. La Expedition Kit tiene el estuche, la brújula y el afilador, y esta no lo lleva. Esta lo que lleva es el ganchito este, el aro este que Victorinox lo incluye como parte útil, aparte que se puede enganchar con la cuerdecita naranja, roja o negra, o con la cadenita que yo siempre os presento, que es esta, y que se puede enganchar así. Entonces, ¿qué más? Bueno, ¿qué tiene? Luego os explico aquello ahí. Lleva palillo, pinzas, y también viene incorporado, porque va muy bien para los viajes largos o pequeñas aventuras, un bolígrafo, que siempre va bien. Luego, en la parte de atrás, empezaremos por la parte de atrás, tenemos nuestro sacacorchos con destornillador pequeño para gafas de sol o de vista, y el agujerillo lleva su alfiler. Luego viene aquí un esto de aquí. Un formón y raspador. ¿Qué es este, señores? El formón y raspador es este. Y al lado, un destornillador pequeño fino que siempre es útil. Luego tenemos nuestro útil gancho multiusos. Y aquí, no sé si lo veis, hay una parte rugosa que es para una especie de lima, que no todos lo llevan. Y aquí nuestro punzón escalador con ojal. Esto contra la parte de atrás. La parte delantera tenemos esto no, hay que vigilar. Hay que vigilar porque en el vídeo anterior
sin querer me corté. Y hay que vigilar porque yo vigilo mucho, pero el otro día al cerrarlo estaba demasiado cerca mi dedo y me lo llevé. Navaja, bisturí. Navaja normal. Abre botellas. Abre latas con punta pequeña para tornillos pequeños. Total, como digo yo, a 90 grados. Plano. Abre botellas con tornillos planos. Abre botellas. Pela cables. Total, como digo yo, o 90 grados. Luego, ¿qué más tiene? Otro destornillador Phillips, pequeño, por ponerlo a 90, o total. Luego tienes una sierra, que si vas por ahí al monte es muy práctica. La ciudad he dicho que no es demasiado aconsejable, pero bueno. Luego tienes al lado una lima para el acero. Esto es una lima de acero. Con punta para limpia uñas. Y luego, claro, como si tiene gancho multiuso, tiene la tijera, que ahora está, que no la veo, pero está por aquí. Luego también tiene, por eso se llama light, una lucecita, que es muy práctica. Y esto, la parte más importante la llevo aquí, bueno, es esto. ¿Ves? Ahora tenemos la hora. Si yo, a ver si lo consigo, le doy aquí, pasamos de la hora al altímetro. Esto es del altímetro que estamos. Ahora estamos a 6,5. Estamos relativamente bajo. Luego tenemos aquí el siguiente, el barómetro. Esto pasa de la presión que hay. En este momento estamos en plano, por lo cual por eso aparecería esto aquí, supongo. Luego le damos otra vez siempre el símbolo. Vamos aquí y tenemos... será esto seguramente un despertador. Otro tipo de alarma. Y otro tipo de alarma. Hay tres tipos. Ah, no, perdón. Este es un despertador. Hay una campanita. Esto es cuenta regresiva. O sea, para si necesitas ir para atrás, te lo hace esto. Y este es el cronómetro. Y este es el cronómetro. Que ahora si le doy. Y este es para saber la temperatura. Aquí en este momento estamos a la friolera de 33 grados. Y todo se hace con este de aquí. Decir que ahora desde hace unos días estoy utilizando este en el bolsillo. Ya no llevo los tejanos. Lo llevaba los tejanos, llevaba mi amiga, pero mi amiga
la huepa a mi amiga Economic, ¿os acordáis de ella? He puesto a descansar, como es verano, a descansar. Y su compañera también a descansar, la Signature Silvertech. Entonces están descansando estas, y ahora en verano he puesto ahí en el bolsillo esto, que lleva un poco todo aquello y información extra. Pues bueno, esto es lo que os quería enseñar. Entonces, si os ha gustado este vídeo, que sí, porque siempre os gusta, por favor darle a like o me gusta, subscribe to my channel, suscribir a mi canal, compartáis vuestro vídeo a amigos, familiares y todo lo demás. Y deciros que esta navaja, como las otras, yo la he conseguido en la gabinetería Rodríguez, que está aquí en España, en Barcelona, en la calle Torrendaloya número 53. Deciros que si lo hacéis físicamente, ir y decir que vais para parte de Arcángel. Si lo hacéis online no hay problema, porque justo debajo del vídeo aparecerá las reseñas y también podéis decir que viene para nosotros de Arcángel. Deciros que en la parte superior a la derecha tenéis un par de iconos que desde hace ya unos meses, unas semanas o un mes, el canal de Arcángel ha subido también en Twitter y en Instagram, y que los que estéis suscritos tenéis que darle a la campanita, porque YouTube se ha puesto tonto últimamente y si no le das a la campanita podría ser que las notificaciones no entraran. Bueno, me despido sin antes deciros que nos veremos próximamente. Hacía unos días que no hacía vídeos, posiblemente entre hoy quizás os entren 2 vídeos míos que estaban ahí previstos, este es uno y otro, o sea que si veis 2 no os asustéis, es a falta de unos días que no pude hacer nada, pues hoy vais a tener partida doble seguramente. Y bueno, y vernos. Deciros que a mi amigo Fly está aquí arriba, también os saluda y nos veremos próximamente. Chao.